re na le ntwa dithethefatsi tshwana dithethefatsi ka re sele styling dithethefatsi di a re qeta banna dithethefatsi di a re qeta ba fe ene ntwe nkutlisa mohloko wa hola o le tjena ntja wa hola o le tjena o itshebe le wena o bone hore dithethefatsi di o fetotse eng a wa hola o le tjena ene ntwe utlisa mohloko ne re tsaisa batswadi ba rona ka batho tsaisa batswadi ba rona ka ba ntho tse re di etsang khoneng tsa rona ne di tsaisa batswadi ba rona ka ba batho ba utlwa mohloko ke batswadi ba rona Majita fella dithethefatsi ntja bona ha wa hlaho le tjena oko hangwe fela o nke o kwale mahlo a hao ipotsa dilemonyana tse fitileng hore ho la senya kae ha wa hlaho le tjena mme ho tswa wena ha ona motho a tlotlwa hole kwana fitla ga ke tlatla ke tlo thusa boy ho tswa wena bakgotsi ba rona ba fella dithethefatsing batho ba shwantse ba tsamaje monna o ka wa tseba ke wena ka fetola ntwese ska itseisa ka batho ska itseisa ka ba o go dula o le monning hobane fatse bona ona motho e mong a tlatla tlo o hula ka letsoa o phamisa ba o rata ha o tsole jwalo ntse ba re shame batho bana ba rona ba abana ntse ba re shame a o ke sononyana jwang ntse ba o fa leshome ba o rata o le jwalo o kokwa le mahlo hanyane fela o tsho o ipotse bo ikarabe hore banna ne ke le tje le mo tse pedi tse tharo tse fitileng banna ne ke le tje se le mo tse fitileng o tlo bona o no se tje o tlo hlokomela hore nix ne ke se tje aloda mes aloda mes ska tlo iketsa tjena nje wa bona ntho ya o dula bo di shopong e se ke ditse ba bangata nako ha ona motho wa go ska lo bona Majita fela ska ba le botala shopong yeno ko re tsebe hore ha o le siyo ona le phosonyane nix ska ba le botala mo o ga o tla fitla na jo se ko re a tseba hore ha o dula shopong le tsheare ka ofela ha o dula le mo ha ona motho wa go ska bona mauthi ra bona ga tloka go shapuzet o lo kwala mabaka wa tseba la o sina mabaka o ntwe itulele ko tlu o itulele lapeng ntja o tla bona batho ba tla go hlompha o sena nix ba o hlompha o sena nix ha re o bone hangata tabeneng e itseng ga tseba ga o tla kena no ene ha kena o tlo hlophana le batho ke manga fitisang ditaba tseo ke ba khotsi bana ba hao ska iketsa tje e litelisa le ka dibari man ska iketsa tje o ko dule neng fe ba re ipotse ba go kae a jwetsa ntse kopanya bana ntse kopanya o ituletse ka tshebile dipopi ke ba o khalle ha go bona mohlaena ba tla o tella bafana ba hobane Majita re se ba o feta banana na jwa le tjini ba tla o tella bafana ba Majita se ba o feta banana ga le ntse go lo tsotho e bo ausi ba buana hampe nix bo ausi batho ba kotsi ke rona bo ausi nix le etsa hanyane batho ba kotsi ke rona Majita e ga se ayo motho a ka re direng o baliye ntja dire ha o tsebe jwalo o batla hore a utlwe go reng ka mang nne re nana hore batho ba re rate ka baka la ntho tse re di buang ha ba le siyo on stefiel ka mona le gona re fello sheba o bua eng le bomang bane ha o qeta o di bua hona le ba di fitisang batho ba lwanela papa tsa bona ka ntle ka hona le ba di fitisang ai leadership ne ke na le ntho maobane de a ke mona manfano emfa abuhlali bai a jwale wa di marinate jwa o bona batho ba o tenela o hlaje le milena la ha o fellwe o ko e papatso bana ntja o dula o bua fela ha o sa ya papatso o ko e papatso nko thole hanyane fela o ke sa papatso batho ba buang haholo ba kotsi ntja dire o tla itse o bua ka batho o lo di fitisa di le jwalo a ba di kenye spice
neng batho ba re a so re batho ba re utlwisisi ha ba utlwisisi ubane o ka mo this monta o ka mo ene o shebe o bua eng le bo mang batho ba fitisa dintho ntate ne le sebe ka batho